Al-Mahdi, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam, akhraja Rawyani fi masnadihi wa Abu Naim an Hudzaifah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Mahdi rajulun min waladi, launuhu launun Arabi, wa jismuhu jismi Israili, ala khaddihil aiman khalun ka'annahu kawakib durri yamli'ul ard adlan kama muli'at jaurun yurdi fi khalqihi ahlal ardi wa ahlas sama hatta taira fil jaufi." Rawahu Ahmad. Nyan hadis nyan tentang Imam Mahdi. Ka lheueh selesai nyan mandum, teubiet Ya'juj Ma'juj, ka ipajoh binatang. Watée binatang pih hana lé hana jiteupeue pajoh, ka imita ureuëng. Deuk ai. Sabe keudroe-droe awaknyan, imeujaga-jaga. Watée ka dipeugét kerusakan nyang luar biasa, neupeurintahkan lé malaikat di ateueh peurintah Allah, neucoklah ureuëng beriman watée nyan, nyang na bak masa nyan, neupimpin lé Nabi Isa ngon Imam Mahdi, neuarahkan ureuëng ho geuyue ék, geuyue ék di ateueh Bukét Tur Sina. Ka Bukét Sinai lom. Wattini wa zaitun, wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Sehingga ureuëng seulamat ék ateueh Bukét Tur Sina lom. Soe nyang pimpin, soe nyang yue ék? Nabi Isa. Nyan inan teumpat nyang paleng aman. Jadi, Juj Majuj hana iék keunan. Watée han jeuet iék keunan, han jeuet ipoh ureuëng meuiman watée nyan. Jadi, kareuna hana soe poh awaknyan, kan lheueh buet awaknyan maté meupoh-poh sabe keudroe-droe geupeugah. Pakon meupoh-poh sabe keudroe-droe? Tuleueng-tuleueng binatang, tuleueng unta, tuleueng kubiri, tuleueng nyoe, tuleueng jéh nyang lheueh ipajoh lé awaknyan ka meusipreuk ateueh bumoe, watée dudoe jeuet iteubiet peue jeuet keu langong. Iteubiet teulat-lat tu, iteubiet ulat. Nyan teuka göt droe wai, khép donya hana soe keuneuk lawan. Taneuk boh bangke hana tateuho boh. Watée lam teungeut nyan, ibeudôh ulat, ibeudôh putra nan ilat-lat, itamong lam idong Juj Majuj, itamong lam punyueng Juj Majuj, keuneulheueh buet meuhangöm itreuk. Hana iteuoh suet ulat ka leupah itamong dalam. Keuneulheueh buet, awaknyan icok keusimpulan, iyue peuteubiet lat-lat lam punyueng jih, iyue bak ngon. Kiban cara kupeuteubiet? Icok aneuk batée, ijok iyue poh ulat. Maté ipoh ulat deungon kan beureutoh ulée, nyang keu nyan maté mandum. Keu leumbot maté sabe keudroe-droe, deuh maté awaknyan khép donya hana tateuoh peugah. Meudoalah ureuëng ramé-ramé. Ha, neupimpin lé Nabi Isa, ha, lé Imam Mahdi watée nyan ureuëng kheun amin mandum, nyang beriman-beriman, ha, geulakée bak Allah untuk neupeugadôh bala nyang teujadi nyang meunyakiti ureuëng bak watée nyan. Kiban cara neupeugadôh lé Allah? Kon neupeugumpa bukah tanoh, iuet bangke nyan mandum, tapi Allah neupeutreun ujeuen seulebat-lebatnya. Ha, neupeutreun ujeuen lé Allah Taala ubé raya, treb ujeuen itu, dudoe jeuet keu banjir. Watée jeuet banjir, ubé na bangke Juj Majuj dan nyang khém-khém nyan, ha, lanoh-lanoh nyan dum, ha, nyang kot lé ié hana tateuho hôi ba. Ka aman padum treb, ha, masa nyan ureuëng nyan idéh, neupeugah leubeh kureueng mandum beurlaku antara 40 uroe peuet ploh uroe. Ha, teuma 40 uroe nyan peubit 40 uroe ataupun kinayah, wallahu a'lam. Ha, hana tateuoh. Naudzubillah min dzalik, tameudoa bék tareumpok eu ré tanyoe. Hana payah talantik ré droe teuh. Lôn bah jeuet keu pasukan Imam Mahdi mantong. Guna ni, watée tapeugah, lôn nyoe kumeudoa beupanyang umu ku, lôn hawa ku beujeuet keu teuntra Imam Mahdi. Kok kon teuntra Imam Mahdi, kok jeuet keu teuntra Dajeu bagi. Ha, ingat deh. Sabab Dajeu Imam Mahdi meusigoe. Meusigoe teubiet. Lagée ureuëng kheun na, hawa teuk. Na meujeuet na donya nyoe beulagée bak masa Rasulullah lom. Beuadé baldatun thaibatun wa rabbul ghafur. Nak mandai kata teudong huköm lagée bak masa Rasulullah. Lagée bak masa Saidina Umar, kok mangat udeb geutanyoe. Beutôi teungku mangat bak watée nyan. Tapi ureuëng nyang na bak watée nyan, beuingat teuk, bak masa Rasulullah, gét nanggroe. Tapi, bak watée nyan kok jai Abu. Na Abu Bakar, na Abu Lahab, geutanyoe Abu teuh. Bék hawa, keu lheueh buet di hawa geutanyoe jeuet keu Abu Lahab, hawa udeb bak masa Nabi. Hawa teubudeb bak masa Saidina Umar. Lagak masa Saidina Umar. Tapi bak masa Saidina Umar nyan, na Abu Lahab uboi. Na Abu Lu'lu nyan. Ha, nyang cukup milanya buet. Geutanyoe horot. Ta uroe nyoe na ureuëng beugak, geupeursiapkan droe jeuet keu teuntra Imam Mahdi. Gét teungku, meuawai geureumpok lé Imam Mahdi. Teuma meunyo gadôh tajép-jép kupi nyoe, ka awai teumé tajeuet. Seumayang tan sapeue hai deh. Keu lheueh buet ka janji, naudzubillah min dzalik, hana payah teuhawa dia tanya. Nah, tameudoa bak Allah Taala beuseulamat iman. Cara na bak Allah. Ibadat beuna, akai bék brok, ya beuet beutateb. Sabab deungon nyan ngon tabeuteut, lheueh seuleusai nyan mandum, ka beureh, ka gadôh bangke-bangke jut majut, watée nyan Imam Mahdi sakét, neupeugah. Nyoe dalam kitab nyoe neupeugah, jadi seujarah jih ka leungkap. Boh ka biya nyan pat geuteupeue lé teungku karang kitab nyan trok bak sakét Imam Mahdi geuteupeue. Tapi keu tanyoe teungku karang kitab nyoe santeun pikeran ngon abu tanyoe. Ha, nyan ka lheueh geupareksa hadih deungon. Ha, sabab nyoe kan berdasarkan ata nyang geupeugah lé Nabi jameun, geutanyong lé sahabat. Ha, sahabat nyan neupeugah cerita yang sebenarnya sampai trok bak beliau, andai kata hana kitab nyang na dalam dunia nyoe nyang neukeubah lé ulama, itu sapeue dan teupeu. Meukiblat seumayang hana teudoho. Ha, watée neupeugah ata nyang mendetil, nyan igat nyan kan geukarang, kan meunoe kan meudeh, berdasarkan kisah. Meunyoe takalon leungkap, meusawa ureuëng peugah. Dan keuyeue kan ureuëng ahli sunnah wal jamaah nyang ileumé nyang ku trok meusambong ileumé. Untuk teukeudi tanyoe, ha, nyang na inoe Aceh. Ha, untuk teukeudi nyang jameun kah? Ha, tapeugah seujarah cék biu untuk jameun. Ha, inoe Aceh na gurée ya. Meunyoe inoe Banda Aceh nyoe, ha, seubahagian meunyoe awai that bak masa Abu Syik Tanoh Abée teududoe ka antara laén Abu Syik Krueng Kali. Abu Syik Krueng Kali nyan pat gabeuet lé. Di antara teumpat neubeuet Abu Syik Krueng Kali, di Gampông Aceh, Kedah. Di Kedah Malaya, di Malaysia na saboh daerah, wilayah Kedah. Di wilayah Kedah nyan na saboh kecamatan nan Yan. Kecamatan Yan, meunyoe bahasa tanyoe kecamatan. Ataupun na wilayah. Wilayah Yan, dalam wilayah Yan nyan, na saboh gampông nyang geuboh nan Gampông Aceh. Pajan na Gampông Aceh, pakon nan Gampông Aceh? Karena inan ureuëng Aceh mandum. Thon pajan nyan biya? Thon 1880. Kai 1980. Nyang 1980 ka lahé lôn. Hai ka toe-toe lahé teuh. Siribée thon nyang ka u likot. Ka gohlom lahé lôn, 1880, kai 19. Nyang peudong gampông nyan ureuëng Aceh. Nan geuh nyan Teungku Muhammad Irsyad. Haji Muhammad Irsyad. Pane ureuëng nyan? Ureuëng Pidie, awak Kuman Tanjong. Geuh nyan ureuëng Kuman Tanjong, gampông geuh nyan di Kuman Tanjong nyan pat. U barôh keudeh daerah Pasi Leubeu. Ha, Pasi Leubeu. Beliau lahé di Aceh, mak ureuëng Aceh, nek bukan ayah ureuëng Aceh. Ha, neubeuet phon bak ayah. Watée dudoe ka rayeuk, neupeuizin teubiet. Neuteubiet phon dari Aceh, jak haji. Ha, jak peubuet haji, gohlom trok Beulanda ngon. Gohlom na Beulanda i Aceh watée nyan. Watée gobnyan teubiet jak haji gohlom na Beulanda. Lheueh neupeubuet haji na geuwoe lé. Neubeuet idéh Meukah. Bak soe neubeuet? Bak ulama nyang na bak watée nyan. Bak ulama nyang na i Meukah bak watée nyan. Pajan gohlom trok Beulanda keunoe. Nyang ka jeuet nyan seujarah nyang beutateu'oh. Bék nyang na tateupeue tanyoe seujarah ini budi. Padahai mé pih nyan seujarah. Hana mampu meurusan pih. Donya dan akhirat han keuneuk buet. Makanya itu nyang teuka gadoh jati diri itu nyan, teuka gadoh, peue kheun, nilai perjuangan ataupun sejarah. Geutanyoe hana keupingin untuk udeb pakriban, ka keumeunan-meunan ju nyoe-nyoe kon, keuh? Ka. Lé Teungku Muhammad Irsyad, watée ka malém di Meukah, neuwoe u Aceh. Meulimpah teupeh peurasaan trok u Aceh, rupanya nanggroe Aceh lam prang. Neutreun kapai. Ha, kapai ié watée nyan. Ha, treun kapai. Ha, pat idong peulabohan. Meunyoe bak watée nyan hana tateu'oh jaweueb, teutapi meunyoe ka na bak watée dalam masa peunjajah Beulanda, peulabohan dermaga haji, peulabohan haji watée nyan antara laén di Pulo Rubiah, Sabang. Nyan meunyoe tajak u Sabang, meunyoe taék u ateueh Pulo Rubiah nyan, taseutôt asrama haji, nyan gohlom trok bak asrama haji, na meutuléh, kon Soekarno teuken, Beulanda. Diresmikan, diakui lé Beulanda nyang bahwa nyoe teumpat asrama haji. Hana iphok, hana ipeugadôh. Nyang reuncana pakat peugadôh Sabang watée nyan kan Beulanda. Jepang. Nah, sampai ngon uroe nyoe mantong na talo-talo, aduh, man talo wayeur-wayeur bom, nyang na lam laôt nyang geunom-nom lé ureuëng nyoe. Nah, meurumpok lé beu, kunengan-kunengan nyan. Watée Teungku Muhammad Irsyad, peue inan, wallahu alam. Nyang jelas, gobnyan trok u Aceh reuncana keuneuk seumeubeuet, han jeuet geuseumeubeuet. Karena nanggroe teungoh prang. Ureuëng hana geurumpok peuseulamat peue laén. Budé ka imusu rata sagoe. Keucewa até neuh. Neulakée izin bak ureuëng chik, beudôh neuteubiet treuk lom. Neuteubiet dari Aceh, neupiôh u Malaya, phon geupiôh i Peneng, sabab di Peneng nyan, di Peneng uroe nyoe, Peneng Malaya. Inan Peneng nyan nanggroe binéh laôt. Ureuëng Aceh ka jameun geujak Meukah-Meukah, gamé lada, gamé nyoe, gamé jih keudroe ngon kapai. Kana ureuëng Aceh geupiôh treuk keunan sabab inan na ureuëng Aceh. Ha, nyang ladôm ureuëng geujak u Kedah. Lé Teungku Chik Muhammad Irsyad geutamong keunan u Kedah. Pangkai gobnyan. Kon geujak Meukah mi Aceh. Turi ngon ureuëng, beusalah, anda meunan bikin tu, gak peugah lincah tu udeh. Kan gak teuh lumang. Neuseumeubeuet. Nyan inan neumita ngon. Neuseumeubeuet bacut-bacut, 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 neuseumeubeuet. Akhirnya diakui oleh negara, diakui oleh kerajaan. Kerajaan Kedah. Ibilah surat, iresmilah lé kerajaan nyang bahwa nyoe ka ipeusah keu gampông barô. Cah treuk, sampai ngon uroe nyoe meunyoe tajak u Malaya, na tanoh leubeh bak 12 hektar dalam catatan, nyan 12 hektar nyan inan jameun teudong dayah raya. Nyang beuet inan soe, meunyoe dari Aceh, Abu Chik Krueng Kali. Nyang lôn keuneuk peugah bunoe peue bék hana teuho lé. Ileumèe nyang na meuwét-wét uroe nyoe, teumasok nyang tanyoe peugah malam nyoe. Na po, meusoe ureuëng peutreun. Ha. Abu Chik Krueng Kali, na neubuka tabajuh, na neubuka khaluet. Ha, karena Teungku Chik Muhammad Irsyad, beliau juga ahli tarekat. Ha, tarekat Syatariyah dan tarekat-tarekat lain. Nyang beuet inan, nyang jak dari Aceh, nyang na dalam sejarah Abu Chik Krueng Kali, Abu Indrapuri, Abu Dilambu, Abu Lambuek, nyang jak dari Banda Aceh. Oleh nyan meunyoe dari Indrapuri, Abu Umar bin Auf. Ha, Umar bin Auf, até takheun Auf, nyan awak Arab, Teungku. Hana tadeungoe deh. Ha, Utsman bin Auf. Umar bin Auf, Auf nyan kon nan ureuëng inoe, ureuëng idéh. Meunyoe takalon seujarah Aceh keu Islam, treb that ka, Masjid Indrapuri nyan, pajan ka, Masjid Phon, Masjid Tuha. Óh lheueh nyan nyang dari Calang, dari Lamno, na sidroe Teungku Syekh Abdul Jalil. Meunyoe meutuléh inan Teungku Syekh Abdul Jalil Lamno. Abu Indrapuri na dua droe, meunyoe Teungku Umar bin Auf, nyan gobnyan geumeukeuluwarga aju idéh hana neuwoe. Lahé aneuk miet beuet inan lom. Abu Indrapuri dudoe, beudôh woe keunoe, masa DI TII teungoh prang. Karena dudoe konflik ka brat that, lakée idin woe lom bak thot, kuburan geuh di Kedah. Gampông Yan, Gampông Aceh. Ha, nyan meuh teukeudi tajak meupat seujarah nyan. Artinya, nilai luhur nyang geupeugah ureuëng Aceh jameun hebat, bukan hebat dalam satu masalah, tapi hebat karena menghebatkan agama Allah. Inna dina indallahil Islam. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Ureuëng peuhebat Islam, ureuëng peumanyang Islam, ureuëng nyan manyang keudroe. Lagée bak u manyang, ureuëng ék ateueh bak u, ureuëng ék u nyan manyang keudroe. Camat hawa geuék u muda. Nyan payah mita ku awak ék u, ma teuka geuék u. Ha, meuseu teuka geuék u nyai, nyai ureuëng ék u nyai teubiet geunteut. Ék jak kheun lé ureuëng toh geunteut ateueh ulée camat. Han, sabab peureulée. Manyang ureuëng ék u karena gobnyan memang nyang jeuet geuék. Meunan lah tamsilan cem. Ureuëng peumanyang Islam, ureuëng peumeugah Islam, ureuëng bera Islam. Karena Islam nyoe keuteuntuan Allah, maka ureuëng nyang peuaman Islam geupeuaman ureuëng nyan lé Allah. Artinya aman até, walaupun secara nyata bak kasat mata hana aman kehidupan. Ka neuwoe Teungku Muhammad Irsyad u Aceh. Nyang ka lheueh geupula bak kayée di Mupah jai luwah lampôh, ka lheueh tangieng luwah. Neupula lada, pula halia, pula nyoe, pula jih, peubloe. Ha, nyan sira neuseumeubeuet. Meuribée droe awak jak beuet watée. Awak Thailand keunan jak beuet. Ureuëng-ureuëng laén keunan jak beuet. Ha, ureuëng Filipina keunan jak beuet. Meunyoe dari Aceh, nyang rayeuk-rayeuk nyang keu banja ureuëng nyoe bunoe. Neuwoe Teungku Syik Muhammad Irsyad, ubena tanoh gobnyan nyang na di Himalaya, geuwakaf mandum keu agama. Uroe nyoe jeuet keu nama Yayasan Al-Irsyadi. Nah, lôn ka lheueh lôn jak, ka lheueh lôn kalon, dan ureuëng-ureuëng laén ka lheueh geukalon, Yayasan Al-Irsyadi. Inan gampông ureuëng Aceh. Meu'èt keunan keu seujarah nyan tanyoe. Teungoh tapeugah, iéleumé nyang na bak geutanyoe inoe Aceh, meusilsilah engko. Meunyoe memang jeulaih sanad dan silsilah. Abu Syik Krueng Kali di antara gurée gobnyan Teungku Syik Muhammad Irsyad. Teungku Syik Muhammad Irsyad pat geubeuet? Idéh di Meukah. Man nyang beuet i Meukah bak watée nyan bak thon nyan. Meunyoe taseutôt trok, óh watée dudoe meuseu seujarah beuet, Abuya neuseumeubeuet inoe Aceh, Abuya Muda Wali. Teuneuk woe dari Meukah. Woe dari Meukah, piôh Padang, dari Padang woe lam keunoe. Óh lheueh nyan Abon Samalanga. Ha, Abu Tuha. Abu Tuha Ulée Didi. Abu Ladeuk, Abu Tuha, Abu Awai. Idéh beuet. Mai Abuya teuh gurée geuh, ka mupat sana sampai trok bak Rasulullah. Trok aneuk manyak mumang baroesa that le pui peugah. Teuh nyang teuh gurée-gurée kah. Hana itu tho droe ju gurée. Hana mupat bak gurée. Meunyoe teukeudi nyang meusilsilah trok bak Ali, trok bak Abu Bakar, meunyoe ka trok bak Ali, ka trok bak Nabi. Meunyoe ka trok bak Nabi, trok bak Jibril. Cuman nyang melalui nyoe, nyan geukheun mazhab. Artinya, berdasarkan pendapat orang yang mengisbatkan, menisbatkan, menetapkan sesuai dengan arahan ketetapan yang neupeugah lé Rasulullah. Cerita nyang sabawa nyoe nyang peugah-peugah haba saboh macam, teuh gurée kah pat ka beuet, gurée kah pat geubeuet, gurée kah pat geubeuet, ka teuseubut ya, beutrok bak Nabi. Nyang bék ka peugah na hadis hana, nyang hana meusoe baca. Tanyong bék dipeubangai lé keuadaan. Dan bék tajak beuet bak Google. Hana seujarah inan, hana mupat. Tabeuet bak Google, Google nyan soe po? Nyan hana kuteupoi droe po. Tah gurée Google budok ah. Hai pakon takheun budok lumpu na inan. Ha, meuteuk teukeudi taneuk beuet bak Google cara pula jampli. Peugah na. Ha, oleh nyang cara peurara kaméng, dipeugah deh. Tatanyong cara peurara iték, dipeugah deh. Boh Google na peurara iték, ci jaweueb dah. Pat umpung iték meudua boh. Ngat talakée boh iték masin. Ha, masin lusin. Hana. Ka, tariwang bak thot. Imam Mahdi bak watée nyan sakét. Abéh bangké-bangké nyoe imé lé banjir, bak sakét nyan Allah Taala memberi sebab, inan jeuet keu sabab Imam Mahdi woe bak Allah, meuninggai. Watée meuninggai Imam Mahdi, soe seumanoe manyét? Nabi Isa beserta sahabat nyang na bak watée nyan, ureuëng Islam nyang na bak watée nyan. Nabi Isa nyoe, gobnyan nyan peugét mé agama baru kon, melanjutkan perjuangan Nabi Muhammad, artinya risalah Nabi Muhammad. Sigohlom treun Nabi Isa, ka awai geupeutupat masalah lagée thot lé Imam Mahdi. Watée dudoe hana lé Imam Mahdi, neusambong lé Nabi Isa, ata neusambong lé Imam Mahdi. Ha, treun inan neuseumanoe janazah, lheueh seumanoe janazah neupeugafan, ha, neuseumayang, nyang dong imum seumayang manyét Imam Mahdi, Nabi Isa, beserta muslimin, muslimat nyang na bak watée nyan, neuseumiyueb pat di Palestina. Teuma, lheueh nyan neubeudôh Nabi Isa ho neujak. Beudôh Nabi Isa neulakée idin bak ureuëng Palestina, karena udeb ka aman, teunang, ureuëng dalam ibadat, Yahudi nyan hana lé, tinggai inan idong. Ha, Yahudi tinggai inan lagée Yahudi jameun, tapi nyang tinggai ka meuiman, nyang tem meuiman, nyang hana meuiman, ha, ka seulamat jalan. Ha, berarti ka geuinta ju keudeh u kuburan. Lanjut tinggai awaknyan, pengkhianat. Ha, brok that Yahudi nyan si penjajah. Tinggai Palestina jameun, karena hana meupat duek, geubi duek teuh, ada dok ka ipeugah gampông jih. Memang ka cukup duek, akai lagée Jepang pula labu. Geupeugah lé ureuëng tuha lé, na ipula labu Jepang lé ho. Nyan keu istilah ureuëng jameun. Pokok jih, hôi ngon pucôk labu, inan lampôh jih. Penjajah jih nyan. Wajéb talawan, walaupun dengan doa, paling kurang tanamkan kebencian. Wajéb tanam kebencian. Musoh Allah, kafé jih. Kheun kafé keu kafé neupeugah lé Abu Tu Blang Blah deh, sunnatullah. Jak kheun keu kafé non muslim, nyan kon sunnatullah. Kheun kafé keu kafé geubri pahala. Kheun keu kafé non muslim, hana teupuna. Nah, kafé tu, sabai kafé nyan pih dudoe ya peugah, bèk ka kheun ka wakée, ka kafé, ai, meuri brok that wakée. Nah, ka kheun non muslim dah. Ya. Dudoe ka geubeudôh ureuëng, peugah peraturan kheun non muslim, keh aku kheun non muslim, teutap kafé. Pakon meuhan ka payah tabalek qul ya ayyuhal kafirun, payah takheun qul ya ayyuhan non muslim. Ka balek ayat. Ka kon ya, nyang ka kon. Nah, nyang kon kon cit, nyang nyoe nyoe cit. Ka. Nyan bèk tapike teuka kupeugah meunoe lôn teroris. Nah, na peugah biaya radikal that, pulan lah, pulin lah. Ija hana musyawarah bak atah hana geuyue. Nah, masalah jih nyan ureuëng kafé, hana geuyue poh, ka kheun kafé keu kafé. Kheun mantong. Nyang geuyue meupaké, nyang geuyue muprang ngon kafé. Nyang memang jih nyan geuanggap harbi. Arti kafé harbi liar. Dia tidak punya keyakinan sama sekali. Ha, membenci, menanamkan kebencian kepada Islam. Teuma meunyoe teukeudi kafé jih nyan kafé bayeue pajak, ka lheueh na dalam hadis, ka lheueh na dalam tanggongan Nabi jameun. Geukheun kafé dhimmi. Ha, geukheun kafé dhimmi, nyan kafé dhimmi kan, iji tinggai lam nanggroe Islam, seumayang hana. Pajak bayeue. Ha, meuseu teukeudi lé ureuëng Islam, geumita raseuki nyoe nanggroe Islam, geuseumayang hana, nyan rahia nyan. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam, bak seumayang lima watée. Ureuëng na seumayang, kafé. Kafé na seumayang. Mana ureuëng Islam na seumayang? Geupeuhi droe keu awaknyan. Nyang keujeuet Nabi geupeugah, ureuëng hana seumayang, nyan sama. Peue nan hana beda, kan sama. Ureuëng hana seumayang, ureuëng Islam nyang hana seumayang, sama. Hana beda ngon awak kafé jih. Na ureuëng Islam di trok watée leuhô kan na alasan, trok watée asa na alasan. Tapeugah ka peue lé? Adoe ka peugah-peugah droe kafé dhimmi.